Suara azan, ia memanggil kepada umatnya untuk beribadah. Bila senja telah tiba, kami berkumpul sesama keluarga. Bila semua ku kenang, terlintas hasratku ingin kembali kampung halaman. Suara azan, ia memanggil kepada umatnya untuk beribadah. Bila senja telah tiba, kami berkumpul sesama keluarga. Bila semua ku kenang, terlintas hasratku ingin kembali kampung halaman.